trop, c'est trop. Ya, bon, salut d'an holl. Un tammig, un ton da gentañ. Ah, setu ganin emañ, c'est bon, je l'ai. Je suis pas un grand chanteur, bon, je suis pas un grand siffleur non plus. Voilà. Un nebeud amzer zo 'm eus dizoloet ar ganaouenn, ur ganaouenn. Alors, aze 'm eus digaset ar volenn, ar volenn-nij 'giz ma oa embannet 'ba ur c'hantved zo pe se kwa. Neuze, an dra-se 'm eus dizoloet e meur a feson. Met da gentañ-tout, dre c'hras unan hag a zo 'barzh ar sal hag a zo Chop Joseph Montfort hag a zo aze. Er paotr am eus gwelet evit ar wech kentañ n'on ket me ugent vloaz zo marteze o tont gant un tamm kamera aze. Nebeutoc'h ya. Oh ya, met pell zo, pell zo. Ha me da poent-se e veze komañs ivez mont d'ar veilhadegoù mod-se da ziloù ar re gozh o kanañ, ar re gozh pe yaouankoc'h kwa. Ha te e veze asambles ganin-me ivez pa veze beilhadegoù evit 20 vloaz zo pe se, ouzhpenn memes. Et Job, avec sa petite caméra, on le voit partout. On le voit partout et grâce à lui, c'est vrai qu'on découvre quand même des trésors, des choses moins intéressantes, c'est vrai, des fois. Hein, faut pas non plus dire que tout est formidable. Bon, e brezhoneg, e brezhoneg eo brav atav. Ya, Setu. Matre. Ya, ya. Ha pakañ an traoù lec'h ma vezont kontet ez eo atav interesant. Bon, hag ar jañson-se, mat, em boa klevet kanet gant ur paotr eus va zamm bro din-me hag a zo klevet ho peus mat dezhe, bro al legumachoù aze, bro Kastell-Paol pe pe se kwa. Hag ar paotr Ploueskad, ar paotr a veze o kanañ an dra-se a veze Jean Le Duff dezhañ Ploueskad, Cheñch an Du. 'Vije ket dezhañ bezañ anvet Yann. Yann evitañ non 'veze ket lavaret Yann e va Bro-Leon din-me kement-se. Cheñch pezh e oa ket bras ivez. Maleürezamant eo aet d'an Anaon n'ouzon ket daou vloaz zo pe un dra bennak giz-se. Hag e cheñch neuze ha prest atav da ganañ ha pe da gontañ un istor kwa. Gant un taol-mouezh o tont eus an Arvor Ploueskad da hennezh oa o chom tost d'ar mor, trost d'ar reier, trost d'ar bili oc'h ober trouz gant ar mor o treiñ hag o tistreiñ hag me soñj 'oa bili pe ya mein bennak en e c'henoù dezhañ pa veze e kaozeal. Ar veze un taol un taol-mouezh un taol-mouezh an Arvor kwa gantañ, ha gerioù an Arvor ivez. Ar pezh 'm eus ket me. 'M eus laosket a-gostez an erv roll mouse laosket war-lerc'h. 'Mañ ket ganin-me. Met n'on ket eus an Arvor forzh penaos. Er Gorre emaon o chom. Setu, ar jañson hag a zo marteze e vez gwelet gant an dud, an Dorifora. An Dorifora. War an aldour. Ah ya, war an aldour pe war ar banatez pe ar pato giz eo bet klevet dabon. Bon, an aze 'neus plijet din diouzhtu. Me zo troet war al labour-douar peogwir ez eo va micher. Setu an Dorifora, an aze, ah ya, an aze a gaoze din, ya, gouzout a ran petra eo. Ha c'hwi, kredabl-bras, a oar tout petra eo an Dorifora? Ya. Ur c'hwil-gast o trebiñ delioù ar patat, ar plant patatez, war ho patatez, hein, a-gist e vez skrivet gant patatez Bro-Leon. Setu an Dorifora o vezañ petra eo. Hag ar jañson m'ho peus c'hoant eo komañset da ganañ un tammig bihan kar me zo kaozeal, kaozeal, kaozeal met Allez, deomp un tammig bihan gant ar poz kentañ neuze. Allez, ha da c'houde e vo gwelet. An Dorifora, son ha ton, petamant son ha ton nevez savet gant Francis Moal ha François Stéphan, daou ganer Kastellad. Skrivet eo. Ben, homañ n'eo ket sklaer, memes unan all sklaeroc'h evit lenn. Ah ya. Nann, lakaet vo gant va urzhiataer dija, 'm eus lakaet propoc'h. Bon, setu, allez, ar poz kentañ. Un darvoud kenvroiz zo c'hoarvezet er vro, an dorifora brein, tudoù eo e anv, ur c'hwil bras hag a grign en douar penn-da-benn, ar patatez, brikoli, artichaod, gwinienn. Setu sklaer eo, hein, ar c'hwil bras brein aze o tebriñ patatez. Patatez Da c'houde e vez ganto brikoli, artichaod, gwinienn. Bon, ar re o deus savet ar chañson ne oa ket peizanted hein, me 'lavar dezho. Kar ya, an dorifora, an dorifora ya, e vez gwelet war ar patatez sklaer eo. Ha pa vez gwelet anezho a c'hellez pediñ hein, kar ar fin zo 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 tostañ. Met war ar brikoli. An holl oar petra eo brikoli? N'eo ket brokoli eo, met an doare mod Bro-Leon tro-dro Kastell da lavaret eo kaol-fleur. Ya, kaol-fleur. Neuze zo brikoli. Un anv eo tont an Itali, hein, met brikoli 'vez graet outo. Bon, me zo prest da reiñ kalur D'an hini a c'hello lavaret din, hag asur, en dije gwelet Dorifor war ar blantenn brikoli. Nann, da betra ez ache ivez, ne blij ket dezhañ, n'eo ket ar pezh ez lavaret eo prevez-glas, prevez-glas, les chenilles an arre ar re-se 'vez gwelet evel-just war an delioù kea. Dorifor, met un dra d'ober gant delioù kaol, nann, nann, tamm ebet. Da c'houde, patatez, brikoli, artichaod. Artichaod Ha petra ivez? Artichaod hag eo un dra d'ober gant delioù artichaod nag ar pennoù na netra nann nann. Ar melc'hod, ar melc'hod ya, sache da da grignat un tammig bihan, da lipat hag e vez merket an artichaod. Ha n'int ket mat da verzañ ken da c'houde. Ah nann Eh, met selaouit mat, gwashoc'h zo. Me ya, patatez, brikoli, artichaod, gwinienn. Gwinizh eo N'eo ket gwinizh eo. Gwinienn, piv a ro petra eo gwinienn? Ah ya. Me ya, la vigne. Ya, vigne. E Bro-Leon. Ah ya, Roma ya. Roma vefe En amzer hiziv ez eus tud, tud, oh, ya, sur a-walc'h evit lakaat gwinienn, gwiniennoù partout aze, oh 'michañs gant an amzer o tommañ ma dezhe eo gwin un deiz bennak ya. Mais mais evel-just an dorifored ne z'eo ket war an delioù gwinienn ivez hein, non non un dra un dra un dra ebet. Met kompren a ran mat evit tud eus a Vro-Gastell, Bretoned dre re vras, a vije oc'h en em soursial deus yec'hed ar gwinienn, neuze 'gavan ket drol kar gant tout ar gwin a veze o tont da betek Breizh hein, da poent-se evit bezañ ouh n'eo ket evit lakaat 'ba ar mor hein, evit bezañ evet. 'Gavan ket drol no e vije graet un tammig evezh ouzh Yec'hed ar plant en tu all da Vro-C'hall, an zo mat, mat, mat. Met bon, setu chomet on memestra da lavaret deoc'h, drol eo un tammig hein, ar pezh a zo 'ba ar skridoù zo, ar poz-se an taol. Er gêrig ivez diwar-benn an titl, an dorifora. An dorifora, an dorifora, sklaer eo, tout nu a gompreno petra eo. Met me, ar pezh am eus tav klevet kontañ gant ar re gozh kwa, dorifora n'eus ket klevet james nemet an dorifor, le dorifor, an dorifor, an dorifor, dorifora, ah ah da belec'h teu an a aze kwa. Bet on bet da c'houlenn digant va zud mes 'ta o deus lavaret ya met ni a oar dorifor, petra vi dorifor kwa. Ha n'ho peus ket klevet ma c'houlennet ar re gozh ar re goshoc'h e lavaret dorifora? Ah ya ma dezhe ya. Ah ya, an aze e oa bet kollet kwa. Me 'meus ket klevet james ar re o kaozeal brezhoneg e lavaret dorifora kwa. Skoaz, d'an amzer-se, penn-kentañ ar c'hantved paset, e veze memestra lavaret e-giz-se. Perak neuze lakaat un A, delc'her un A dirak Dorifor? N'eo ket tamm ebet ar pezh a c'heller soñjal marteze ez eo an anv latin met tamm ebet ! Me 'm eus skrivet aze war va follenn paper an anv latin kwa hein, n'eo ket toutafet evel, n'eo ket toutafet evel. An anv latin eus an Dorifora zo Leptinotarsa decemlineata. Oh ma Doue. Setu un dra da welet ya. Nann, nann. E ha drol eo kwa hein, an anv gallek met an A zo chomet. Hag neuze e laka din da soñjal ivez deus hein kleñvedoù all a veze anv e bed al labour-douar da lavaret eo e ah ben ankounac'haet 'm eus met Phylloxera. Ya, ya. Met ivez tout ar pezh a zo un tammig kleñvedoù-red des épidémies 'giz ar c'holera, an influenza ha tout, ya ya. Hag amañ e vez lakaet e-giz ma vije lavaret e galleg à toutes les sauces war forzh peseurt legumaj a zo e Bro-Leon kwa hein. Ma vije ket war chatal korn c'hoazh kwa hein bon. Setu voilà ar poz kentañ. Da c'houde e vezo un tammig bihan war ez a ez a war ar politik. Kar d'ar poent-se e veze klevet ho klevet e vo ganeoc'h. An eil an eil bro. Evidomp er vro-mañ e vije ur rivin bras, an eksportasionoù 'vije serret siwazh. Marc'hadourezh an douar ne dalvezfe netra ha dre amañ me 'lavar 'vije diaes bevañ. Voilà, setu. Evel-just c'hwi 'gompren E bro Kastell-Paol, Rosko, Santeg hag all, al legumachoù du a zo ar binvidigezh. An douar a zo pinvidik, doun hag tremm a zo warni ha tout. Hag aze e vez anv dija deus komers gant an estrenvro, eksportasionoù, ar ger breton a zo eksportasionoù hein, n'eus ket da c'houlenn muioc'h. An dra-se e oa kudennoù dija tud pinvidik kwa hein. Mod all e Breizh 'veze ket anv gant al labourerien-douar deus traoù da eksportiñ da werzhañ er-maez eus Breizh hein. Dija kaout peadra da zebriñ d'ar paotr-se kwa. Met e bro Kastell ha bro Rosko e veze anv deus an eksportasionoù. Met da c'houde ez eus ar poz.